Good morning everyone. Leo ndifuna ndikambeko pang'ono issue khuzana ndi ma appointments eti amene anabwera last week ku chipaniku. Meneko at the same time timaona kuti publicity secretary alisa list imene ati president wasankha anthu osokerera mu executive eti ndi kumeneko timaona kuti anasankhidwa nda chichola ngati director of recruitment. Maso timaona anthu ena amene anasokeredwa, all of them are coming from Lirengo Estate apart from the director of recruitment. Nezimene zimatidabwisa ngati anthu. At the same time ukuona SG atiusaso list yawo anthu ena osana ayikemo angutiusa yokhuzana ndi director of recruitment okha. Nezimadabwisa kuti kodi ngati chipani anthu they did not communicate kuuzana kuti ndikupanga decision iyi. That is one sign yoonesa kuti decision yo pala anthu ena amene akuchita kusankha kuti tipange choncho amene akuyendesa chipani chomwe okhaina without involving others. Ndifake tikuona zinthu ngati zimezi zikuti zikuchitika umabuza kuti anthu kumadabwa kuti procedure yanji imene atsatira kupanga appoint anthu mu national executive because zimenekera kuti pakhale so even approve yama regional chair chani koma zikuona kuti zonsezo kunalibe. If they did then I don't know. Ine ndikamana kuti ya Chakwera afuna kuti akamaza choka pa mpando ayimalize MCP suti ine zinthu zindikungoyankhula ndikumayankhula based on what is happening on the ground. And chinthu china chimene munachikhuzanso khala a very good example ndi chimene chachitika papachi. On Sunday abusa ku church kwathu amalalikira eti ndi analalikira in the book of Daniel amanena kuti Satana ndo amakani ndi munthu amene samamva chidzudzulo olo kumulangiza Satana samamva chisoni ndi anthu ndipo amakhala alibe ntchito ndi how people are feeling. Kwa iyeyo ndikupanga abuse basi zimene akufuna iyezo zitheke. Ndi honestly zizeri it is a true reflection zinandikumbusa kwambiri mene zinthu zikuyendera ku MCP kuti no let's be honest, our leadership, in as much as Timata Chakwera ndabusa, but he's not a good listener. Akulu ngati kuli president wamba amene munaso wakondedwa mu mbiri ya dziko lino anthu kumabwera poyera nkumamudzudzula zinthu zikalakwika nda Chakwera. But he has never taken any action yoonesa zonena kuti anthu akundidzudzula ndikonze zinthu kumapangabe zinthu. He keeps on doing the worst. Anthu kwadzudzula kuti ino apa tatereni tayankhulani inuyo nthawi imene tinali ku opposition nthawi imene achina brand banda kamapanga hot current tinali number 1 omachiro kuti koma DPP ndakuyidzudzula koma ndakuyimaliza eti a DPP they did not get lessons from that. Ankango at that time ankango panga iwo samamveraso analibe nazo ntchito zinapeza kuti ndende analuza boma lija linapita. Brian timachira sono Brian ali mbali yathu amakuta kuti panga support because ankanena ankabwera sura anali mbali ya munthu but he was just there to say the truth. Ife tili mboma zomwe zija zimene amadzudzula anzathu a DPP zija timapanga zomwe zamabwera amadzudzula iye wagulidwa amene ndi DPP iye si ndi wa DPP. Kodi munthu akhawa DPP feta akubwera kudzudzula nokuti zinzola kuika people could stand ndi kwadzudzula Chakwera kuti apapa zinthu zisizikuyenda ambirimbiri anabwera nkwadzudzula but he doesn't listen. Kumaona kuti munthu zinthu zikuonongeka koma he couldn't even speak out ngati president machita kudikira kuti zinthu zionongeke and akabweraso kuyankhula osazipanga address ma issues acho kungozisiya just like that. So how do you think kuti munthu ungalamulire zinthu ndikumayenda if you have such a caliber? Another point which I want to raise today ndi issue khuzana ndi the power of giving. Ngati kuli chipani choumira chimodzi mwa icho kumalawi kuno ndi MCP. Kale ine ninkaena kuti mwina kuumirako ndifa chona kuti tili kunja kwa boma koma taziona even ndili mboma kuti chipani ndi choumira osati masewera. And leloli another factor imene ndina iwala kupanga point out in the videos amene mapanga okhuzana ndi why we lost elections ndina iwala kukamba issue youmira. MCP ndi chipani choumira and kuti lero lizipezeka ku opposition truth be told tapezeka ku chifukwa cha kuumira. Kuli anthu oumira. In fact ngati kuli boma limodzi limene lapanga the most stingy and greedy ministers ndi MCP. Kuti uje ndalama ya nduna kaya uje ndalama ya munthu wa chipani ndi kuti uchitetu kupanga
ndikuti ulalatire kaye munthu wina wake kapena unyoze munthu wina wake ndi pamene utadye ndalama ya munthu wandale. Kupereka ma opportunities chipani osapereka. Even kupanga empower ma youth ankanena kuti ife tikupanga za dziko sitifuna kupanga za ndale. Komano kumadabwa zonena kuti momopanga za ndalezo chabwino zopa za dzikozo mwina akapena kupanga empower achinyamata ena ake kuti azikhala busy kumathamanga kumapanga ndale. You should empower them with money. Koma kukanika kuchipani even kupanga empower nyamata. Kukanika chipani kudzutsa mabilionea amene anadzutsidwa nthawi ya MCP onse umira ukhawukhawulo mtima othandiza anthu alibe. There are people, one of those MP, a former MP Akunchis, I don't know what Nchisi, and I've forgotten his first name, Honorable Kalima. He's one of the politicians, if they were empowered with MCP, kupasidwa mwa business, chipani chikanapindula, komaso anthu ochuluka kanapindula, because alindi mtima wachikondi, komaso mtima opereka, mtima ogawa. Ndale zimafunika mtima ngati umenewo. Anthu ambiri they could have benefited, but ambiri amene chipani chapanga empower anthu omira onena kuti alibe chikondi ndi chipani, anthu onena kuti alibe chikondi so ndi anthu. Another one is Gerald Kazembe. People like this akanakhoda anapangidwa empower kupasidwa ma business bwezi ndikuzana anthu ambiri kuchipani atapendula. Koma anthu amene chipani chimalimbikira kupasa ma business ndi anthu otolo chipani chalibe nacho ntchito, they are just there because ali ndi maudindo. Kungokhala kuti alibe maudindo sangakhaleso mu chipani. Koma chipani chimalimbikira kupanga empower ngati amenewa, end result yake momwe anthu aja ateteze boma anateteza m'matumba mwawo. Ndizi kumakanika kuti usandalama kuumira ndizi lero topeze kuti tili ku opposition. So my advice to all aspiring presidential candidates amene mufuna kuzayimira ku mipando ya MCP, ndale zimadana ndi kuumira. If you want people to support you, you should be ready to spend. There is no way you can win a position without spending money. Ndalama ndi ndalezo. So you should be able to spend. Osati anthu akupangira campaign, anthu akuyenda akuzungulira dziko si kuzungulira kugulisa iwe dzina lako, koma anthu you're not even empowering them. Anthu ndotuwa. Kumapezeka zino kuti anthu akupita kugulisa kwa mafumu kumachita kukanika anthu kuti atsanzike pamalo ifa choti alibe ndalama yowasira mafumu ndalama ya madzi kukanika. So ngati mufuna ndale zimafunika kuti munthu uzipanga empower so anthu ako amene akupanga support. This is what is needed, because when you don't spend, you don't win. You should be able to spend. Politics is about spending, and popanda ndalama ndale palibe. So the last point that I want to address is Chakwera chipani cha satonongere tikapa sampata kuti Chakwera apange ma decisions amene wakufuna kuti ife tizivomera. I tell you akamaza choka Chakwera pampando chipani chatachimaliza. And one thing I've also realized is Chakwera mtima ngosayamika now, because he has benefited from MCP than any other person. He is at his status today because of the same party. Now kukakamira mpando mweo maudindo mweo amene ankanoti ife tupanga za boma situpanga za ndale aja, lero kukakamira mpando wa ndale omwe uja, instead of kuti munthu alole kuti anthu ena abwerepo, and now they should take over. The same way he has benefited, let other people also come and benefit. Koma kukakamira ndizizupezeka zonena kuti ma appointment akatuluka anthu executive yomwe kutsutsana nazo anthu hambapo kumaugira, because his leadership style is not good and is not appeasing at all. So kwa ena nonse amene mukunena kuti Chakwera inaso 2030 tapanga support, ambirinu you are saying this because you don't even know what the constitution says. Ndifakene manena kuti nthena kanthu tikamapanga ganyo kapena tikamajira munthu tizionesesa sozona kuti we understand what the constitution is saying. Tisamangotsutsa just because we are arguing we want to argue with others. No, we should have facts on what is happening on the ground.